kublay pi waro ki pralog ki wasnyaw suk wo pat ye ki video how new channel te hakani ka video kwa open snyaw chapi wadang ku cho ki wayap nei jor uslap kala haki district wa per yong ka jilla Uttar Pradesh te hawakam te lakat wan ngut ki wayap na ini iwajia te ton ab ye kani ka video hadu wakut khanang wayo tip iye wasakhet te hamdam le uye subscribe your new channel we khnyon how to bell wa em hay tu khanang wayo ten cho pi yo ye ki video wa thame te ton sdangi hadien wa jor uslap wa kala wa khala wa khut ki kam ka Thundersquall ka wa khlan bor bha deilang wa ikdor ikan idat uperthat wa uprian de haki district wa per yong ka jilla Uttar Pradesh dayap mduna ya chispa so ngut ki bru kam wa man kate we ki wayap dang ku cho ki nei bha nangkong depan tip wa dayap li phau le ngut nei te wan phra phau khande ngut we kate wan da ong wa dayap hadu chispa so ngut we ki wayap ye wan ki utam ye ni la nei bha ki wa man so de em ki hadu san phau khande ngut we de ong le wa de em ki wa man so jor we m ye ong wo im wo yap ki kam te ki wayap ye ki wo nang ku cho na ki chispa so ngut le I jor kala Thundersquall da man I chwa palat hei wada or ki chram ki billboard we mduna ya praphau nyaw tali ki yung ki wada chakta we da pat le ki post like ki deng ki wada ban le ya ki bro we mto hidu itele da bon bhale kimrat wari ki bro da chakta ki na ini iwajia we kam waman kate da viral bhale ini I video I wapan yo wacha ra uti ubru hakala ha bareli ka Uttar Pradesh hei wada cha panher usan phau fit chajrong swing deilang wa ka pandal bia we uti ubru da re u hakate ka pandal bia kat wamut ujan nyi kala wo ra ya kate ka pandal tang wakat wada jor waklan kala dara lang ko wa pandal wa bro we da khain le ki kti ki kjat u hadin wa hab u chamadan te du kini don hi ki wa kwa open snyaw chapi ye subscribe we like ki video khnang wa yo pten cho phi yo ye ki video wa thame khub le jbon